Yárar idor bera, hoçé yárar kúci gora, hoçé yárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Aijja report mutabek zana giyé de, Uttor Koriya, Racia, Caina, tará tiní dec sorasori, indirectly Iran sáñt diyé de hénan zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó daily hóbora hóbori sódde báiyain ókkol? Acá gorómor onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorar dua borote. Aijjar tarík óilde 9 Epril 2026. Aijjar din óilde bicibbar. Acá gorómor aijjar hóbor kintu lamba óibo, lamba óile onora fura sat fúniban. Yárfore durute share mari diban. Foila sátor update hóbor óilde, aijjar report mutabek zana giyé de, Uttor Koriya, Racia, Caina, tiní dec indirectly Iranor sáñt diyé de hénan zana giyé. Yárfore Kashmir Media Watchor report mutabek zana giyé de, Uttor Koriya officially nuclear attack goríbo buli hoi elan goijjé Israelor Tel Aviv mazé de Amerikar Washington DC mazé. Ósot zodi United States of America, Amerika zodi mamala goré de óile, issue goré de óile, Iranor uore aró zodi ki goré de, hamala goré de óile, openly héndilla Uttor Koriyaye nuclear maribo buli hoi elan goijjé de, hénanor dase Kashmir Media Watchor mutabek zana giyé. Yárfore zaiyóre zibá ceasefire or nam dóijje, ceasefire or nam dóijje híbar dormiyanor mazé United States America, yárfore Iran goillá asé, Lebanon, Israel, aró fúañti fúañti Hezbollah group. Yárfore Pakistanor Prime Minister Shahbaz Sharif fúañre táibo buli hoi elan goijjé hénanor Roya News English mediar report mutabek zana giyé. Lekin ceasefire or nam dóilleyó kintu Iran ceasefire nogorér. Yárfore zaiyóre Roya News English mediar report mutabek zana zadde, Israele becá beci kucíc ókkol gorér Iranor uldha ar larái nogoríbolla. Enán dase Israelor military spokesperson e hoiyé de hénan CNN or report mutabek zana giyé. Kiyá hoóisile, Irane ehón unlimited marer. Hare? Israelore de Amerikare. Híyalla buli tará suk muke fon no deké de, híyalla buli asé ceasefire nam dór de nan buzá zar. Yárfore zaiyóre aró internet foijjonto sak gorí bondó gorí féler. Yárfore zaiyóre Mizzima Myanmar News mediar report mutabek zana zadde, Indiar zenan niki Monipur asé, híyanor mazé asé sair zonor uore manúic ókkol mara giyé. Aró fúañti fúañti lekédde Indiar Monipuror mazé mani accident or zoriya héndilla ar ziín niki kiyé ókkol, ziín niki military tank ókkol asé, ín ótunor zoriya Ar héçe zin maramari soler, hínor zoriya 3 bosóror bútore 250-or uore manúic ókkol moijjé buli hoi Mizzima Myanmar News Media mazé lekí de report mutabek zana giyé. Yar fore zaiyóre Raciyar military ókkol ettefaki hálloi Iranor military loi. United States Amerikar ziín niki base ókkol asé military, iínor mazé defend goríbolla, iínor mazé maribólla, Iranoré modot dibolla asé, ettefak óiye buli asé elan goijjé de, enano zana giyé. Yar fore zaiyóre World News Middle East report mutabek zana de IRGC launch goijjé beca beci missile ókkol Amerikar base ókkolor mazé. Ar remaining target or mazé asé de nuclear gán mara. Zodi nuclear no mare buli hoi, World News Middle East or report mutabek zana giyé. Acá gorómor onora buzí faijjó. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.